Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Sebelum tapuka perminggota, jumolo mahita martangiang nauhom di bagasar rohat tabe. Amin. Mari dimahita sian buku ede nomor 5 ayat sada dohot ayat 3. Timbul
marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni to di parbadia. Amen. Disuruh debata do anakna gawe perdeganan taringo tu dosata, kamu aliak kadongan, molo songoni dihaholongi debata hita, ikut dohok do hita masih haholongan sama hita. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugo naso hatu dosan, amanami di banua gijang, mau leate ma rohanami tuho, ala di leon ho anakmu nasa sadai tuhami, jala di balua ho hami sian gonggoman sibolis. Kupang ido hami tuho, saya ramoti hami di bagasan hatam, asamar gogo hami jupa masa hasusa dot hagogotan. Saya sama dosa nami dot pangalusan nami di hatam nabadiai. Saya perbadiai marohanami marhite-hite todim. Jala pamasuk hami Tuhan uluan sogot. Asa pujian nami ho disiro disaliling-ililinga. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu ma pati ni debata imasian pati paunopo do lapatanna. Pati paunopon unang ho mamunu. Dia do lapatanni odo. Ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di bana. Asa unang hita olo mabain sahit-sahit tunasa namangulu. Ikor roha pangulu do rohatta dinasa namangulu. Atong rak mangidogogo mahita tian tuhata lau mangulaun patik naing. Ali Tuhan debata saya pargogo imahami mangulaun nahombar tu patik mi. Amin.
matopoti madosata di hadapan Debata martangi yang mahita. Ali Tuhan Debata pargugu naso atu dosan parasi rohana sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon rotu jolo ni habang sahabadia umi. Manopoti jala makukuk kod dosa nami. Masai jot huarsai hami ho marhite-hite pikiran. Dohot hata, dohot pambayanan narwai. Dang huah holongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gogonami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubain hami, ibaheni tamado rimasanmu, jala uhumammu hami, tuhamatian saliling-ililingai. Alai nama purus mahami, nuaing tuasi ni roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami hasesan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si pangulu hami, dohot alani goarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya asima roham di hami, halak nadangolon. Amin. Tapi kima baga-baga taringok tu hasesan di dosa. Songonot dohatani Tuhan Jehovah. Nunga tiar sahiho ahu marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojai ohau ahu marhite sian akka hajatonmu. Ahu tutu. Ahu sadiri manalasei akka pangalasion alani hadiriokku. Jaladang hupaingot-ingot akka dosam. Asangapon ma di debatana di kijang. Amin. Turpuk epistel di minggu tasadarion imana nienet sian pesalmen 50 sada mamuka sian ayat sada 1 rodi 10 di ayat parpudi rap mahita majaha tajahama marsikap soring. Ede sian si Daud
Ujunaro panurirang sinatan manopot ibana, dung diparjolma nai Betseba. Asima roham dihau ale debata khobar tudenggan ni basam. Saise sama akka pangalosiokku khobar tu godang ni asi ni roham. Las itu maau uri sian hajahatoku, jalapaias maau sian dosaku. Ainunga huboto akka pangalosiokku jala saetong do songon dijolokku do salakku. Dopak ho sabin doau mardosa, ala najat situtudo di matam nahu lahon. Asa tumbonardo di bagasan podahonmu, pita di bagasan panguhummu. Tongoddo di bagasan hajahatot do ahu tubuh, jala di bagasan dosa dijakon dainang ahu. Sitong niroha di bagasan do tongon lomo niroham, atong pabotohon mang nabisuhon tu bagasan rohaku. Saya urasi maau sian dosaku, marhite-hite sanggul, asatung ias ahu, saya buri maahu, asa sumasak ahu sian itak, rapita. Saya pakai rumah dua wasanku, salas ni roha, asa marulul akan naung, ima sahatna, mertua doak, akan atu mangion hatani di bata, jalan neopetsa. Amin. Tidak ko maha porsiaw tay songon nahi na tidak ko ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita mandok au porsea debata jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tuma palangi do tanah au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahoba na sasadai imana tinubuan ni si Maria na gabi-gabian si Anton di Perbadia adorak soabua ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus nama tetar pajal lu ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dumi tanom na mulak mangulu di hari patuluon nama naik tu surgo la hundul lisiamun debata jahoba amanai pargogona suatu dosani isima ibana pai mamula sugo tu tanoon manguhumi halang na mangulu do namate au porsea di toni Perbadia jala dong sada huria nabadia huria hatoban nyala Kristen akan nabadia doho dia sesani dosa
doho diatai namandok, ngulak mangul so daing halak nang mate, doho dia ngaluan nasora sudah. Amin.
Oras. Selamat hari Minggu ma dihamu amanami nanami. Titing di Huriata HKBP Rawamangun hari Minggu tanggal 10 September 2022. Partangyangan Wek. Ganuk hari Rabu pukul 10 siang, waktu paun di Huriata do partangyangan Wek, marhite tetap muka di gereja, dohot langsung sian YouTube HKBP Rawamangun menang hybrid. Pidang ido tu hita asama dohoti partangyangan di gereja manang di Bagastabe. Peliam Minggu. Hari Minggu 10 September 2022 di Sude Permingguan, pilihan manang kolekte Minggu mulata ma tapasahat di Hudulat Tabe. Dang beta pasahat tujolo, Sude ruas ni Huriata asa hot padalat ton protokol kesehatan. Kunjungan pastoral Kepala Departemen Kononia HKBP. Hari Minggu Sadarion, 10 September 2022, Rodo Kepala Departemen Kononia HKBP Pandita Dr. Deonal Sinaga tu di Tonga-Tongata di Permingguan pukul 10, dohot pukul 10 tolu. Ima kunjungan pastoral tu Huriata HKBP Resort Rawamangun, sude parhalala dodo, dohot ruas ni Huriata pasahat maulate ma marhite kunjungan pastorali tatangnya koma asa Pandita Dr. Deonal Sinaga di pasu-pasu jalan di Lehon Gogo Nasian Tuhata Laho Makobasi Huriata HKBP. Aksi donor darah hari Minggu tanggal 10 September 2022 pukul siang maringanan di ruang Lukas Manang Timoteus di Patupado aksi donor darah. Syarat dohot hatot tuan boy madijaha di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Parhehen apo sebulung. Kegiatan parhehen apo sebulung dohot tema Elevate Our Relation nung amardalan dohot denggan Minggu tanggal 10 September 2022 nang di Patupama puncak ibadah panutupan parheheon Pinangido tu sude penaposo bulung ni HKBP Rawamangun asaro mandohoti acara penutupan ni. Pesta Gotilon Tahun Kesehatian HKBP Rawamangun. HKBP Rawamangun na yang patupa Pesta Gotilon Tahun Kesehatian tahun 2022 dohot tema HKBP diberkati Tuhan untuk menjadi berkat bagi seluruh jemaat. Laho memeriahkan Pesta Gotilon Tahun Kesehatian ini HKBP Rawamangun naing patupahon kegiatan songon na tersurat di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Perayaan Pesta Gotilon patupahon ma di hari Sabtu tanggal 15 Oktober 2022 mulai pukul 12. Laos disima pasahatota silua sian ganup wek. Pendaftaran sidi khusus. Gereja membuka pendaftaran sidi khusus jala akasarat dohot hatut tuan boy ma dijaha di harotas titing manang web HKBP Rawamangun. Formulir boy ma dibuat di kantor sekretariat gereja ta jala Pukautama Pengajarion akhir bulan September 2022. Kunjungan gerejawi. Minggu Sadarion tanggal 10 September 2022 di Permingguan pukul 10 WIB. Paduan suara Jordan HKBP Resort Jatiwaringin Rodo Tugarjata ima kunjungan gerejawi jala patubegehon ende puji-pujian marhite kor. Mauliate ma dinasida anggiat ma ende puji-pujiani bahen sangap di guarni Tuhatta. Sermon Perkepen hari Senin tanggal 12 September 2022 pukul 10 maringanan di ruang Lukas di Patupado Sermon Perkepen, pinangido tu sude anggota Perkepen mendohoti sermoni. Ruas natamba. Minggu Sadarion, tajalo lo gabe ruas natamba sahalak namar baju, Novia Kristina, Boru Tambunan, Rosian GKPI, Jemaat Muara Bungo, Resort Bukit Sion, Sumatera bagian selatan. Alamat Jalan Tebet Timur dalam 8 Romawi, nomor 2, Tebet Jakarta Selatan, Wik Utan Kayu Manis, Jongjong Bahamu.
Tuhatama nawasumasu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata hundul mahamu. Ruas namonding. Parjolo, na di hari Senin tanggal 5 September 2022 nunga jumolo monding sahalak dakdanak ima Mikael Silitonga, umur 10 tahun, anak niamata situa timbul Silitonga, tubuh ni inata Grace Borusi Matupang, alamat komplek perumahan HI, Kelapa Gading, Jakarta Utara, Wik Kelapa Gading. Tuudian hari Selasa 6 September 2022 di TPU Pondok Kelapa. Paduahon. Nah di hari Selasa 6 September 2022, nunga jumolo monding sahalak ina, Rumesta Boru Sibarani Sarumpait, umur 86 tahun, tinading niamata Dismon Victor Sitompul Nahinan, alamat Jalan Pisangan Lama Tolu Romawi nomor 2 RT 4 RT RW Onom Jakarta Timur, Wek Pisangan Gading Raya. Tuudian hari Kamis tanggal 8 September 2022 di TPU Menteng Pulo. Petuluhon. Nah di hari Kamis tanggal 8 September 2022 nunga jumolo monding sahalak ama Batara Hendra Yutaka Sianturi, sarjana ekonomi, umur 61 tahun, hina baluhon ni inata Sintua Dupik Nurseha Borusi Majuntak, SH, alamat Jalan Taruna RT 2 RW 4, nomor 50 Pondok Bambu, Jakarta Timur, Wik Duren Sawit. Tuudian hari Sabtu 10 September 2022 di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapolion di keluarga namar sitaunani. Tabahan namar sahid. Samuel Lumban Gaul, Wik Pulau Mas, Kampung Baru, dirawat di Rumah Sakit Pelabuhan Tanjung Priok. Pelian dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas titing naung pinarade ni huriata di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu paota bahen sangap di Gowarna. Songoni matiting di huriata minggu saudarion.
Dame ni debata nasumurung sian saluhu naroha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras marita saluna. Shalom. Puriya na hinaulungan ni Tuhatay Yesus Kristus. Namarpungo di bagas gereja HKBP Rawamangunon. Dohot amanami nanami salut na ruas ni Huria. Namadohoti parminggota marhite live streaming. Maselas roha buhay hita rakmarsaur di bagas at tikyon. Ima di parminggota di minggu na pasapulutuluhon dung Trinitatis. Songon nok tabigin ang kaningan marhititikting, iyahami ima padita, diawnal sinaga, nuaing marhubas songon Kepala Departemen Koinonia HKBP, patupahon kunjungan pastoral na parjulo, dukon dipilih sinode gabesada siya pimpinan ni Huriat HKBP di tahun 2020 tahun nasalpo. Kunjungan pastoral perjulo tu HKBP Rawamangunon. Rap dohami doat inang borusitorus di bagasa tikyon. Jala maselas roha. Mau leati hami tu akka manami nanami parhalado. Tarlumubi ma tu akka naposo ni tu hatta amang padita Johnny Rumahorbo. Padita Tulus Tapubulon, padita Osator Simajutak, padita Berhanat Pangaribuan, amang padita Marulitua Silalahi, jala na liling hamitong rak marhubas dot inang padita Herlina Boru Siregar Tiki di Banten. Jala tarlumubi ma tu nahuhahulongi huparsangapi abaku amanami amang padita Resot, padita Banner Siburian. Dohot inang dison na pasahaton kesempatan tuhami roe bui marsaur hita di bagasa tikyon solat nari kupasa ma tu hita salukna horas ma dita salukna hatan di bata nagabe turpuk jamita di minggutta sadarion tersurat di Evangelium Lukas bidu 15 Mamuka sian ayat sada, sahat rodi ayat 10. Dungi di pasolhot torop akka si jalobeo, dohot si perdosa dirina tu ibana, laho tumangihon hatana. Jadi marmungut-mungut ma akka parise, dohot si boto surat. Ia hatana sida. Dijakonodo aka perdosa. Pola sa panganan ibana dohot nasida. Gabe di hatahon ibana ma upamaon tu nasida. Ise hamu sahalak perbiru-biru 100. Anggotar depar sada siani. Naso tuminggalhon na siya pulusiyay di ladang, laho mangalului naso tariday, payma jupaksa. Ia dung dapotsa, diapehon matuabarana siyan las nirohana. Jadi dung sahat ibana tujabuna, di papungu ma ale-alena dohot hobar hudulna, di dokma tunasida. Marlas ni roha mahamu rap dohot au, ala jupang au biru-biruku naong magoi. Hudok ma tuhamu. Sumat tusido gumodang las ni roha di Banua Gijang, mida si pardosa sahalak, naolo paubahon rohana. Asa mida sia pudusia partigor, naso pola paubahon rohana sida. Adong maulaning parupuan na marhepeng 10 hupang ang gomago sa desiani
Naso pagalakunna palito jala manapui bagasna, mengelului takas hupang namagoi, paima jupaksa. Iya dung jupaksa, di papungu maaka ali-alena dohot hobar hudul namadok, marlas ni roha mahamu rap dohot au, ala naung jupang au hupakku na magoi. Hudok matuhamu, sumatusido masa las ni roha dijolo ni akka surusuruan ni debata, mida sahalak si pardosa na paubahon rohana. Ido sahana. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Ariodo na jinadihon ni Jehovah, marlas ni roha jala marulupuluk mahita disi. This is the day ari parjolo aka manami dohot inanami. Rak marsaur dohot huriata dung mulak kami. Sian sidang raya Dewan Gereja-Gereja sedunia. Na di patupa na 10 ari na parpudion di kota Karlsruhe, Jerman. Masalah seroha, pinahihut-ihut na kaningan perminggota. Mulai sian na mamuka saat tutikyon. Macay uli mardalan. Macay homi. Goklas ni roha olop-olop. Hupay-hut-ihut na kaningan perminggota. Tung demak sude. Atur. Macay denggan. Tung torop hita. Naroto bagas joroon. Jalapos roha. Torop nang napay-hut-ihut. Manang nadohot beribadah. Secara live streaming. Hupay-hut-ihut pare dium muna pena macay uli. Macay tabu bigion. Kor ina. Kor ama. Dohot pare dion umum. Terlumubi ma kor ama. Harusyan HKBP Jatiwaringin. Macay tabu kor munay. Akamang. Macay uli. Pola na kaningan neng tepuk tangan do sudi au surah rupani naso ibadon ngatung standing ovation do na kaningan jongjong sabil tepuk tangan ade ima alani hinauli ni suara muna songoni do dohot suara ni Qur'ama siat tonga-tonga ni huriat taun di boto hamu do kamang do tinang ise do na ulasar rohana molo songonon tabu ni perkurun ni akaama ise akaina ni do hati. Ay molo ina do markur tabu di tonga-tonga ni gereja ngaso mali. Sian na jolo do tabu parkoro ni akainate. Jalan nagabi tulang punggung di perdalanan ni huriata. Ay manang na di dia dong huria saya dong do di si punguan kor ina paling sedikit inaka kamis. Manang na tu dia hitalawa kamang do tinang. Adonggo punguan kor ina. Alai bere kamu majolo di tapanuli belum tentu adong kor ama. Deba dong bro, alai dak sudi huria dong. Jadi malas ni rohata di bagasa tikion. Tiki markor na kaningan amai hira na dibuat kita tu surga ade. Las roha, the taste of heaven. Kita merasakan betapa rasanya surga itu. Masalah roha, pajupang dohot akaruas ni huria, ama ina napasobulung remaja dohot akada danak pena. Amang inang saudara-saudara semua adalah pribadi-pribadi yang istimewa di hadapan Tuhan. Pribadi-pribadi yang sangat berharga di hadapan Tuhan. Tanpa terkecuali. Arga situtudo hamuna amang do tinang hita saluhuna diadopan ni debata. Alani dang lomoro hani debata adong nanggo sahalak pena namago. Dang lomoro hani debata adong nanggo sahalak pena tertading.
Dang lomoro hani debata nang gosa halak pena na tinggal di pudi. Jala omma sada. Pokok topik pakatayon 10 hari sidang raya Dewan Gereja-Gereja sedunia. Dinaro perwakilan delegasi dohot angka peserta sidang raya sian 352 gereja na adong di Portibion na maringana di 120 negara marpungu di kota Karlsruhe, Jerman. Mulu ni pikiran kamang do tinang. Bagaimana ini mungkin? Egeri sa bang soropena marpungu manang napiga gereja, ngawalo bermasalah kan? Ngamaul sahata, sipata. Maul uluhonoton. Alay ba ako kamu makamang do tinang ribuan orang dari 120 negara, dari tradisi yang berbeda-beda, sudah ada itu yang ortodoks, Koptik, Ortodoks Timur, bahkan sian Rusia, dohot sian Ukraina, namar porang nuaing, buira pudul. Sudah di bawah satu tenda tempat ibadah setiap hari, pagi dan malam, berkumpul di bawah satu tenda besar, merede, martangiang, memuji pasangapon goar ni debata. HP marasing-asing hata nabi. Bahira di haroron itu di Purbadiema. Alay buhay masyat tusan. Buhay ramadok, haleluya, puji Tuhan. Buhay ramadok, Tuhan asih maroham dihami. Buhay ramadok, tapuji, tapasangap, guarni tuhatai. Bahasa buhay songoni, akamang dotina. Khobar mai itu tema. Topik di sidang raya ini. Christ love moves the world to reconciliation and unity. Kasih Kristus menggerakkan dunia ini menuju rekonsiliasi dan kesatuan. Rekonsiliasi dan kesatuan adalah merupakan visi Tuhan Yesus. Tangiang ini Tuhan Yesus doi. Mulut aja kamang do tinang di Evangelium bidu 10 ayat 20 sada. Didok ut omnes unum sin. Biarlah mereka menjadi satu. Anggiat manyan nasida gabesada. Nakpe marasing hata, marasing bangso, marasing latar belakang, marasing dohot akapola berpikir ikosada manasida. Songon ho ale amang di bagasan au, jala au di bagasan ho. Asa persea Portibion. Jadi gerakan oikumene seperti yang terjadi dalam sidang raya Dewan Gereja Sedunia yang ke-11 di Karlsruhe tanggal 31 Agustus sampai tanggal 8 September yang lalu. Itu adalah merupakan realisasi visi dan doa Tuhan Yesus. Itu bukan pekerjaan Tuhan. Itu bukan pekerjaan manusia. Itu adalah pekerjaan Tuhan. Namangula do todi ni debata. Asa anggiat sude makilalahon holong ni Kristus. Karena sesungguhnya kasih Kristus itu adalah segalanya. Dan kasih Kristus cukup untuk setiap orang. Kasih Kristus bisa membawa perubahan. Kasih Kristus bisa membawa pertobatan.
Kasih Kristus bisa membawa kita bersama-sama melangkah menuju kehidupan dalam kepenuhan, fullness of life. Kasih Kristus. Adong do sahalak perempuan silom nama bain sambutan di sidang rayai Profesor Adza Karam, seorang penasehat kepada Sekretaris Jenderal Perserikatan Bangsa-Bangsa, yang menyampaikan sambutan di sidang pleno sidang raya pada hari yang ketiga atau yang keempat. Dan dia katakan seperti ini. Christ love is also meant for me. Kasih Kristus juga ditujukan untuk saya. Kita bayangkan amanginang, itu seorang perempuan Muslim yang mengatakan bahwa kasih Kristus itu juga ditujukan untuknya. Dan kasih Kristus itu ditujukan untuk setiap orang. Kasih Kristus itu ditujukan kepada saudara-saudara dan kepada saya, kepada semua orang tanpa terkecuali. Jika kita mau. Jika kita mau menerimanya. Molo rohita jauh-jauh. Molo rohita manuktuhi ate akamang nasian jati waringin. Leonot Tuhanidoi. Molo rohita jauh-jauh jala mauas. Roma hamu tuau hamu akan aloja jalan asorat. Ahai dok kamu sedukoni. Hupasonang pehamu. Hupasonang pehamu. Di bawah tenda besar di Karlsruhe, setiap orang merasakan damai sejahtera, merasakan sukacita besar. Di bawah tenda besar kasih karunia Tuhan, setiap orang merasakan sukacita, damai sejahtera. Di bawah tenda gereja kita, setiap orang merasakan sukacita. Adok kita nasumar las ini roha nuaing akamang do tinang. Adong, las do rohamuna nuaing. Las do ate. Au pina maselas sir rohaku. Terlumubi au maselas rohaku. Mamerekamuna sudia akamang do tinang. Remaja na posobulung marulopolop todiku. Gabi tabba guguku. Tabba semangat. Pamereng muna pena maselas rohaku. Pamereng muna pena uli-uli sudi. Labok-labok. Tabu-tabu. Ay so nami kelita kamang do tinang hal na sederhana memangon. Alay ay olo do rupani pamereng ijol ma olo do pingsan iba. Buasa pamereng ngairokon sebi-sebinin na kan. Iya. Mematikan. Banggo hamu udah baik kodokono do. Jujur ramad dokoni. Mau lo pamereng muna bereng masih labok-labok go. Tabu. Iya. Pas masongon aka pamereng ni si huton Kristus. Ay bolo Kristus mamereng. Hola diberek peiba. Begur malu bo pakilalakan. Molo Kristus dang disentuh do pena. Hola dibereng pehita. Ngamalum pakilalaan. Las roha. Basongoni doha muna. Hola diberek kamu masih berengah kita. Rohaku marulopolo. Akka burju-burju ni akka amat tahun. Ina tahun. Akka na posubulungon. Remaja. Burju-burju nai. Akka namian ditoruni tedani debata nagok asini rohai. Alay masay gudang gua kamang do tinang. Nasumia disi. Imana dibahas di sidang raya Dewan Gereja Sedunia. Adong tolu istilah taringot tuhalakon didok. Naparjolo didok. The last. Yang kedua, the list. Yang ketiga,
The Lost. Dimulai dari L. Jadi 3L yang bergema tentang orang-orang ini yang tidak berada di bawah tenda itu, yang tidak berada di bawah tenda kasih karunia Allah itu. Kuat orang majolo na perjolo, the last, isedo the last on. The last ima akan tertinggal, tercecer dan tertinggal. Apakah itu karena kemiskinan? Apakah itu karena keadaan sosial ekonomi? Apakah itu karena bencana alam? Apakah itu karena perang? Sangat banyak orang yang tertinggal di sana. Kesaksian dari saudara-saudara kita yang berada di Ukraina. Bahkan mereka tidak bisa mengidentifikasi lagi siapa yang tertinggal. Yang tidak bisa menyelamatkan diri. Tertinggal. The last. Tertinggal dan tercecer. Udah tapi ereng akamang do tinang karungata. Kasih solhota. Akan terada. Sian hadat dana hota. Tertinggal. Bahkan mungkin kita tidak tahu di mana mereka tertinggal dan tercecer. Dan yang kedua, the least. The least itu artinya yang paling kecil. Orang yang hina dina. Orang yang termarginal. Orang yang tidak bisa mengikuti alur utama perkembangan zaman termasuk di gereja. Orang-orang yang tidak memiliki apa-apa dan tidak memiliki siapa-siapa. Mereka adalah the least. Dan yang ketiga, yang terakhir, the lost. The lost itu adalah orang yang hilang. Akan namaku. Sia puluh sia, biru-birui, dihadang do. Alai, sada, dang disi. 10 hupang ni inatai. Sia di sido. Alai sada, mago. Ya aduh ya lamamu ya kainang. Paman arung kumanang na 3 pasang aro karyote. Anting-anting, sibong wala batak nga. Mula anting-anting bahasa Indonesia doi. Gitu kan? Alek kay namin wang na di Jakarta, anting-anting na meron ko kan, hape sa sitong nga, sibong. Ayan. Mungkin arong go sa 10 pasak sibong nga. Arong kaya kay nang? So nagurang mo na duko-duko hereng rupani kan. Berarti to horo na ko ni. Sa 10 pasang, jalasada siyan na sa 10 pasangon, sa beribado, mago. Alay nga holat tu si rohana, holat tu si nipina. Sape disapui jabu, dipagalak api lampu, lau mga lului, adorak sodapot daksonang rohana. Alay holat dapot, siya torun ni puduman. Pitor marlas ni roha, isido biasa na dapot ate, torun puduman ate. Ay nalupa do kan? Holat dapot na sasadai, siya torun ni puduman, pitor marlas ni roha, marulopolop todina. Ditugiho na karungan na. Marlas ni roha ibana. Songonido per biru-biru. Nasa ratusi. Sia puluh sia desido. Alay sada mago. Ikot tinggal honon na do na sia puluh siaon. Lau ibana dito ngaborngin. Di buang malampuna. Lau ibana tutopa mga lului. Lau ibana tu akarura. Lau tu dolok-dolok na tibo. Menghadapi gudang ancaman. Gudang tantangan. Binatang buas. Perampok. Kedinginan di waktu malam. Sudah dihadapi ibana. Asa dapot biru-biru nama gue. Jaladung daposai. Dia pehom matua barana.
Lau may ibana mulak. Jaladok sahat ibana tu jabuna. Ditogihom makadonganna. Akka ho berjabuna. Ho berhudul. Betahamu alea kadongan. Marlasni roha mahita. Ainung dapot biru-biru namagohi. Apa yang go sisia polisi ai? Ba dak pola ditugihon kadongan na marpestai. Alay wala dapot na sasadai. Marlas ni roha marulupulup ibana. Na soargado na sia polisiaon daong arga situ tudoi. Arga situ tu. Alai namagoi pe arga situ tudo di parmahani. Songonido hita kamang do tinang. Saya yakin dan percaya setiap orang yang ada di HKBP Rawamangun ini dan yang mengikuti ibadah kita melalui live streaming, amang inang saudara-saudara semua sudah berada di bawah tenda kasih karunia Allah. Karena itu bersyukurlah. Praise the Lord. Puji Tuhan. Tapi kita lihatlah hati Yesus. Hati Yesus mengatakan, masih banyak saudaramu yang tertinggal, tercecer, yang termarginal, dan yang hilang. Tolong bantu saya mencari mereka. Luluihamu mana sida. Urupihamu mau mengalului nasida. Didian waeng nasida. Ini tugas berat bagi kita. Dan tugas berat bagi semua peserta sidang raya Dewan Gereja sedunia. Tetapi memang semua peserta bertekad bulat. Bersatu hati mengatakan bahwa peziarahan iman untuk mencari orang-orang the least, the last, and the lost harus menjadi tanggung jawab moral. Tanggung jawab moral kita semua. Semua orang Kristen yang ada di dunia ini mencari mereka. Di dia donasida. Mungkin sian daftar anggota gereja mereka sudah hilang. Mungkin sian daftar persahutahun marga mago nasida. Alai taingok majaujo ni Tuhan Yesus akamang do tinang. Arga situ tudo nasida diau. Alani manang naaha di baik kamu. Tu sada sian aka anggiku na meton. Natuau do nabi na muna. Alani borhat tamuna. Borhat hita. Mengalului nasida. Didia nasida. Amat sela saudaraku mabigya kabarita. Siya tonga-tonga ni huriat taon. HKBP Rawamangunon. Nama sigurang hamuna kamang do tinang. Patupa aka ulaw nadinggan. Mengalului aka ruas ni huria. Nara dang ditoru ni tenda besar kasih karunia hidup enak. Termasuk mana perpudion. Adong kusubangan ate sian huriat tahun 10 sepeda motor ra. Tonga-tonga ni huriat tak. Lau mengalului aka yang akon ni debata. Marhite pekerjaan sending. Songoni dodohot aka tu ulaun diakonia. Nanay kudoka kamang do tinang torso kamume. Ta torso ma aka ulaun na dinggani. Asa sada peda pota sian aka biru-biru na lilui. Naso berada di bawah tenda kasih karunia itu. Marulupulo ma aka suru-suruan ni debata di gijang. Marhite aka ulauta. Posdorhaku. Sudah hitam. Karena seperti tadi dari awal saya katakan. Saudara-saudara semua adalah pribadi-pribadi yang istimewa. Pribadi-pribadi yang sangat berharga.
putra-putri Allah. Saudara adalah istimewa dan saudara dapat melakukan hal-hal yang menakjubkan di hadapan Tuhan. Amin. Dipargogoi Tuhan tamahita laho mangulahoni. Amin. Martang yang mahita. Puji-pujian hasangapon hamuliaon mariho ali Tuhan debata amanami. Las situturo hanami. Dinabuhi kami tumangihon hatam nabadiyay. Na arga situtudo kami diho. Arga situtudo akaya na komo diho. Alanidang lumoro ham nanggo sahalak mago. The least, the last, and the lost. Ikoluluad do. Ay dilului hodo nasida. Songon pangaluluim di hami. Jalan waing nungaboy hami mian. Di bawah tenda kasih karunia Allah. Alay gurang gupiak kadongan nami. Naso makilalahoni. Parar mahami alay Tuhan. Jala pargugoy mahami. Asadohot hami mangaluluy na sida. Pasu-pasu pargugoy salo na ruas ni Huriam na tumangihon atam di bagas Tikyon. Narong di bagas Joromon. Dohot nama dohot isa marhiti live streaming. Parar hami saluh na. Parar hami saluh na li Tuhan. Parar mahami saluh na. Mangalului akka biru-biru nalilui. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kristus dodongata, Kristus dodongata, Kristus do babon
Katangya koma piliata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni salut silehon-lehon na denggan dohok nasa ulibasa na moliutus. Upasat kami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabiwap na hutsus di julum. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amagoarmu, say ro maharajaunmu, say saut malo mo ni roham di Banua tungaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se samadusanami, songon panesanami, didosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amen. Manami na nami salut na ruas ni Huria na madohoti perminggota marhiti live streaming doh di bagas joroon. Salam sehat di tasalut na selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Pusi pangolua, sai kabut makau, sai guna madada, osiak no harako, rosi pangolu rotibu, mana au anakku dulu, dohot udang liburia. Songon
Dohoku dari